Primeiru-Ministru Xanana Gusmão espera Organizasaun Nasoins Unidas sei tulun governu kria kondisaun ba redusaun violénsia kontra labarik iha rai-laran. Primeiru-Ministru hato'o esperansa ne'e bainhira sorumutu ho reprezentante espesiál Sekretáriu-Jerál ONU ba violénsia kontra labarik, Nazhat Malam Majeed, ho ekipa, tersa-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Primeiru-Ministru Xanana haktuir, iha sorumutu ne'e sira diskute kona-ba violasaun direitu labarik nian, tanba iha Timor-Leste enfrenta problema refere, nune'e xefe governu husu atu define didi'ak oinsá mak bele redús ka rezolve problema violasaun direitu labarik, maibé governu mós tenke tau matan ba direitu sira seluk. Nune'e xefe governu iha esperansa katak ONU sei tulun governu atu kria kondisaun ba redusaun violénsia kontra labarik iha rai-laran. Dr. Nazhat, nia mai nu'udar reprezentante Sekretáriu-Jerál ONU nian, mai ko'alia ho ita maluk sira-ne'e, ho sosiedade sivíl, ho ema hotu, kona-ba violasaun ba direitus labarik sira-nian. Ema ohin ami hasoru malu, hatene ba malu, ha'u mós dehan katak loos duni, ida-ne'e akontese. Violasaun ba direitus, ne'e maka ha'u husu ba señora atu define didi'ak direitus ne'e iha ne'ebé, iha saida, para ita haree oinsá maka buka redús ou rezolve. Tanba dala ruma ita rona de'it violasaun seksuál, violasaun seksuál, mas iha direitu sira seluk mós labarik sira-nian, ne'ebé governu tenke tau atensaun mós. I nune'e sei iha konferénsias, señora sei iha ne'e loron hirak tan, ita husu boot katak depois de enkontru sira-ne'e hotu, nia bele fó hanoin ruma mai governu, hodi bele mós haree daudaun ona iha saida mak bele kria kondisoens para atu redús ou atu hakotu tiha problema sira ne'ebé kontráriu ba prinsípius universais no afeta labarik sira-nia direitus. Ne'ebé, ho ita maluk sira hanesan señora ne'e, boa señora ne'e, ita buka atu servisu hamutuk, defende direitus labarik sira. Enkuantu reprezentante espesiál Sekretáriu-Jerál ONU ba violénsia kontra labarik, Nazhat Malam hateten, governu Timor-Leste iha kompromisu boot tebes hodi hakotu forma hotu-hotu hasoru labarik sira. Nia fó hanoin katak, definisaun labarik ne'e liga ba Konvensaun Direitu Labarik nian, ne'ebé ratifika ona iha Timor-Leste, ho nia labarik sira tinan 18 mai kraik. Violénsia hasoru labarik sira iha forma oioin, akontese iha ambiente oioin, iha sírkulu konfiansa nian, iha eskola sira, iha uma no husi online. Thanks, having invited me to come here in Timor-Leste because you committed, you know, as government, and you did it very well, to end all forms of violence against children. And I want to remind that the definition of children is linked to the Convention on Children's Rights that has been ratified by Timor-Leste and its children under 18 years old. And as you highlighted, Excellency, violence against children have many forms. It occurs in many settings. It occurs in the circle of trust, in schools, at home, you know, online currently. And what is important for me today and with my colleague from the UN country team and the government, I am here really to work closely with them because really currently you are translating your commitment, your pledges in concrete action, in concrete services that will be easily accessible to children, all children, leaving no one behind. And when I'm speaking about children, it's children, their families, and their communities. This is very important because we can, if we want, we can put an end to violence and we can prevent it. It is possible and you can make it. You have all the ingredients to make it. So I am here just as a tool, really, to mobilize all these people and to make sure that Timor-Leste will keep its promise and to end violence against children, because children has to be seen not as a problem to resolve, but as an asset to invest on. Many thanks. Ikus liu Primeiru-Ministru Xanana afirma, daudaun ne'e buat ne'ebé importante liu, mak ohin ekipa mai husi ONU hakarak atu servisu besik ho governu no entidade sira hodi defende direitu labarik nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.